Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. I bas kita menyongsong pelaksanaan PA Saitun minggu enda, sada pergegeh si ibereken Dibata man banta, e me kap rikut ras padanna ku doni enda, lit penampat i bas Kesah Si Badia si ngajari kita, si pepanken kata enda ku bas pusuhta, ras pe si mpegegehi kita kerina, gelah sialoken, siangka ras sidalanken Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Nande bapa turang ras senina si ikelengi kami, i bas kita memasuki perenungen kata enda, sipindo ka tetap gegeh man Dibata, gelahna erlayas ngelayasi kerina perdalanen kegeluhenta i adep-adepenNa. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Iajarindu kami tetap lako banci ncibalken kegeluhen si payo i adep-adepen Tuhan. Pengasup kami nehken ras ngaloken kataNdu Bapa, i bas Kristus kami tetap erpengarapen. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, mari sibuka Kitab Matius pasal 20, ayat 20 seh ku bas ayat 28, ogeken kami kata enda man banta kerina. Jenari reh ndehara Sebedeus ras anakna ndahi Yesus. Nembah erjimpuh ia i lebe-lebe Yesus nuriken pemindonna. Nungkun Yesus man bana, "Kai kin atendu?" Erjabap pernanden e, "Ateku min maka duana anakku enda kundul sekalak arah kemuhen, sekalak arah kawesNdu, kenca Kam jadi raja pagi." Tapi nina Yesus man bana ras anakna si dua kalak e, "La kap iangkandu kai si ipindondu e. Ngasup kin kam minem tare calung kiniseran si nandangi reh man bangKu e?" Erjabap kalak e duana, "Ngasup." Nina ka Yesus man bana, "Payo katandu e, kam pe nandangi minem tare calung kiniseranKu. Tapi kerna ise kundul arah kemuhen ras arah kawesKu, labo Aku nentukenca. Ingan e pagi ibereken BapangKu man kalak si enggo ipilihNa." Kenca ajar-ajar si 10 kalak nari megi kerna si enda, merawa ia man si dua kalak enda. Perbahan si e idiloi Yesus ajar-ajar e kerina, jenari nina, "Enggo ietehndu maka pemerentah erkuasa nandangi rayatna, janah peminpin-peminpin rate-ate nuruh rayatna. Tapi i bas kam labo bage. Ise atendu jadi si mbelinna, ia harus ngelai nandangi kam kerina. Janah ise atendu jadi peminpin, ia harus jadi suruh-suruhenndu kerina. Bagi Anak Manusia si isuruh Dibata, labo guna ielai, tapi guna ngelai. Janah iendeskenNa kesahNa guna nebusi nterem jelma." Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen menyongsong pelaksanaan PA Saitunta minggu enda. Erpalasken Kata Dibata si enggo ndai ogeken kami, tema si ipeseh man banta i bas kita ngikuti PA Saitun e me kap, pelebe sura-sura Dibata. Mejuah-juah nande bapa kekelengen kami kerina. Syalom man bandu kam kerina orang tua kami. I bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, secara manusia pasti lit nge kerina sura-suranta. Sura-suranta nggeluh i bas doni enda, e la terlepas rikutken konsepta berpikir, pasti lit dampakna ku bas pengaruh caranta rukur, ncibalken kegeluhen si payo, perjuangenta mencapai sada sura-sura si mehuli e, pasti lit nge i bas kita kerina. Setiap pribadi memiliki sura-sura si mehuli bas kegeluhenna. Apalagi kapndu ibaratna kita ku anakta, seh ku kemputa pe jadi pertotonta man Tuhan. Sura-sura si mehuli bagi siakap payo e jadi sada pemindonta man Tuhan, si endesken ku Dibata, si pindo man Dibata arah pertotonta. Bage pe sura-sura si mehuli seh ku anak kemputa bagi sura-suranta, si tanamken ka rusur persinget, si tanamken ka rusur pengajaren, motivasi, gelah kai si isura-suraken kita e tersehi min pagi, kerina ka banci erlayas kedungenna, mehuli perdalinenna, sukses kegeluhenna, sikap pengindo kegeluhenna ras si debanna. E, secara manusia pasti lit bas kita kerina. Tapi i bas perikopta enda, kita melihat antara sura-sura manusia ras sura-sura Dibata si kin enda mengambil sada benang merah, ntah pe kerangka pemikiran, guna banci jadi sada perayakenta nggeluh, ncibalken sura-suranta ras uga ka kita makeken sura-sura Dibata si jadi perayakenta nggeluh i bas doni enda. Jadi kekelengen kami, kam kerina orang tua kami. Erpalasken kata enda siidah pemindon sekalak ndehara Sebedeus ras anakna reh ndahi Yesus. Pemindon sekalak si mindo ku Yesus, mindo boleh-boleh saja kita mengutarakan isi hati kita. Apalagi kesempaten mindo e ibereken Dibata denga kapndu. E maka ketika ibereken Yesus nungkun man bana nina i bas ayat 21, "Kai kin atendu?" Gua kapndu riahna ukurta adi lit kesempaten bereken Tuhan, "Kai atendu si kubahan man bandu?" Malem kel ateta ari. La palah lebe Dibata, temanta manusia, adi si dilo kapndu temanta ntah perlu kita bantuan, mari me lebe nakku ninta ntah lit je man sungkunenta, reh akapndu si dilo kita, kai atendu kubahan man bandu, Karo, Iting, Bolang, nina, la kin kapndu malem kel ateta megisa, bage kapndu cakap kempu ntah iselah ge si dilo guna nampati kita. Enda si ngatakensa, "Kai atendu kubahan?" Enda pernyataan Yesus lo. La kin kapndu seh kel nge erburak-burakna pemindonta adi kune lit kesempaten bage bahan Yesus ku bas kegeluhenta. E maka pemindon sekalak manusia ijabap pernanden ndai, "Ateku min maka duana anakku enda kundul sekalak arah kemuhen, sekalak arah kawesndu, kune kam pagi jadi raja," i bas ayat 21 enda. Sangat logika kita berpikir jika ada kesempatan untuk menyampaikan permohonan. Pasti permohonan si menjadi keinginenta enda pasti si pindo ras si endesken arah pemindonta, apalagi ku Yesus. Pasti pemindon e sisehken, janah pemindon e tek kita labo banci manusia melolosken pemindonta e, tapi si tandai Yesus e ise, si turiken me enda jadi sada kerinduan anak-anakta seh ku kemputa uga maka tetap ras Yesus ia bagi sekalak pernanden ndai. Ini sura-sura manusia. E maka tole i bas ayat 22, kai jawapen Yesus terhadap pemindon diberu ndai? La iangkandu kai si ipindondu. Kalak si mindo si arah kemuhen arah si kawes, enda kerinana pemindon si isehken man Yesus si pertama lebe ijawab Yesus e me kap, harus ia minem tare calung kiniseran si kentisik nari kualoken. Ngasup kin kam, nina Yesus. Tapi kalak si reh ndahi Yesus, katakenna jawapen, "Ngasup." E maka kentisik nari alokenndu me, nina Yesus. Jelas kal si idah i jenda, antara sura-sura manusia ras sura-sura Dibata, kai si ipindo manusia langa tentu e pas rikutken kengasupenta ngikutken kai si ipadanken gua ndalanken sura-sura Dibata e, langa tentu lit kengasupenta. Tapi Yesus mengerti akan motivasi orang yang datang kepada-Nya. Yesus memahami terjeng ja kengasupenta i bas ngikutken Ia i bas kegeluhenta. Ngasup nina kalak si mindo ndai, e maka Yesus ngatakensa, "Kentisik nari alokenndu me e." Berarti i jenda antara pemindon kalak si reh ndahi Yesus ras jawaban yang diberikan oleh Yesus. Sada lebe, manusia boleh meminta kepada Tuhan, tapi jawaban yang tepat, jawaban yang pas, rikutken uga akap Dibata ngasup kita ndalankenca, itu semua ada dalam pengetahuan Tuhan tentang diri manusia. E maka i bas percakapen enda, masuk ku je ajar-ajar si megi percakapen enda, muncul i bas ayat 24. Ajar-ajar ndai tentu merawa ia man si dua kalak ndai si reh ndahi Yesus. I bas rawana enda pe Yesus menegur mereka. Erkiteken kai? Rawana e pe labo pas, labo tengteng. Ia ncibalken uga otoritasna selaku ajar-ajar Yesus, melarang orang, memiliki power akapna ia guna banci melarang orang untuk menyatakan permohonannya kepada Tuhan. Tapi larangan si iberekenna enda ditegor Yesus lagi i bas ayat 25, 26 seh ku bas ayat 23. Uga antara pemerintahan ras penguasa doni ras uga kerna kegeluhen kalak si ngikutken sura-sura Dibata. Salah sada poin si ikataken Yesus i jenda e me kap nggit ngelai. Labo bagi bos, labo enda ngaturken kalak, tapi mau merendahkan diri ras nggit saling melayani. Motivasi si ibereken Yesus enda itutup i bas ayat 28, "Bagi Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ielai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma." Itulah misi Dibata arah Yesus Kristus si ilakoken Yesus man doni enda guna nelamatken kerina manusia. Jadi adi sipepayo antara sura-sura manusia ras sura-sura Dibata erpalasken perikop enda, memang sangat jauh berbeda. Manusia nehken sura-surana man Tuhan demi kesuksesan sesaat, demi kebahagiaan si kin enda, akibat daripada pemindon e megati la jadi prioritas pemikiren. Yang penting seh sura-suraku. Konsekuensi ngikutken sura-sura Dibata langa terkadang terpikirken. Adi pemindonta mbelin man Dibata, mbelin ka nge enda tanggung jawabta ncidahken dirita ngikutken sura-sura Dibata. Labo pemindon ngenca mbelin, tapi tenagata kurang untuk ngikutken sura-sura Dibata. Jadi, arah bahan PA Saitunta enda, ibabai kita ku bas dua bahan diskusinta kekelengen kami, ogeken kami si pemena. Kai nge penyebabna maka i tengah-tengah ajar-ajar pe lit turah persoalen? I ja pe banci turah persoalen. Sada, dua, telu kalak je jelma adi siban-ban ukurna, e lit nge persoalen. Sada arih pe kita bas jabu e lit nge usur geseken si erbanca kita la siangkan. Tapi adi nasinen arah ajar-ajar enda ndai, engkai maka turah persoalen i je? Erkite-kiteken penyebabna adalah masing-masing pribadi ajar-ajar mau selalu yang terdepan di hadapan Tuhan. Ajar-ajar e pe merhat nge ia sebelah kiri ataupun sebelah kanan Yesus. Perebutan ingan kundul enda me erbahanca la ia siangkan. Tapi i bas ia la siangkan enda, Yesus mempertegas gelah ajar-ajar e menghapuskan masalah alu mpekitik masalah janah imasapken alu pemahaman yang jelas, ncibalken kiniteken si payo, ncibalken ranan si payo, i bas motivasi si payo guna ngikutken sura-sura Dibata. Enda me si iangkatken mulai i bas ayat 25 seh 27. Jadi i bas penungkunen nomor 2 enda pe, kune lit persoalen i bas temanta. Kai si harus silakoken adi ateta ndungi persoalen e? Yang harus kita lakukan adalah si pertama lebe. Adi lit persoalen, jangan tunda-tunda untuk menyelesaikannya. Segeralah bertindak untuk bisa memediasi dengan cara yang Tuhan mau si banci silakoken kita. Uga carana? Salah sada lebe, harus kedua belah pihak si ersoal e mpeteruk ukur. Labo banci meganjang ukurta kita memvonis orang yang bersalah, seolah-olah kita ada di pihak kebenaran. Tapi kita sebagai manusia perlu mengevaluasi diri. Perlu kita enda merendahkan hati kita di hadapan Tuhan, gelah irungguina persoalen e terdungi alu payo. Si peduaken, perlu lit pengampunan. Adi kita siakap lalap si payona, kalak lalap sihakimi la payo, berarti i je kiniganjangen rukur turah. Kita menuntut orang lain tanpa pernah menuntut diri kita. Memaafkan adalah pengajaren si ibereken Yesus man banta. Mengampuni adalah karakter kalak si tek man baNa. Mengampuni adalah bagi ndalanken sura-sura Dibata. Jadi arah diskusinta si dua enda, ibabai me kita enda kerina. Uga maka kita ngasup ncibalken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta, selalu minta kekuatan dan pertolongan kepada Tuhan, gelah iajarina kita, gelah ula sura-suranta ngaturken Dibata, lako banci sura-sura Dibata e la kita perlu mendengar, tapi kita menyuarakan sura-suranta, la pas bage. Yang benar yang dibawa kita melalui kebenaran firman enda, si jadi pematang bas kegeluhenta sura-sura Dibata. E maka si pindo enda siarapken i bas kegeluhen ras pertotonta man Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa kami, i bas keleng atendu si mbelin ngajari kami, bas kami ngikuti PA Saitun minggu enda. Erburak-burak kal kiniteken ras ketedehen ate kami, i bas pengajarenndu guna idalinken kami. Kam si erbahanca e jadi kegeluhen si tuhu-tuhu si pakeken kami, gelah ngasup kami ngidah ngejapken ras erpemegi kerna seruan kuasandu, pendilo sura-surandu si jadi gelemen kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pengendesen kami. Amin.